Niin, tervetuloa myös takaisin mun kanalille ja me teemme tänä uue Ome TV-video. Kauan aika odotettu, että tuut Ome... Jälleen mikä Ome TV-video. Me... Siinä oli ikav reaalselt. Istud toas lihtsalt mingi arvuti taga ja... Ma olen Tõnis kirjutas sulle ka kommentaari nagu mine mingi välja, mine mingi õue, tee midagi ägedat. Mis Vai! Lähme. Nii! Ma olen Prismas! Lähme! Super! Oodat, no nii, ametlik nüüd, me oleme Prismas. Let's go, Ome TV moment. Tervist! Tervist! Jou, mis on? Minu... Jou. What Jou. The hell? Ma ei kuule teid. Miks ma ei kuule teid? Ma ei kuule teid! Te olete väga ägedad, aga ma ei kuule teid. Kui siin tagant näha. Hallo? Jou. Mis präänikuid ma ostan peaks nagu? Sa peaksid präänikuid osta... See ei saa väga. Sa oled TikToki tüüpe. Ei ole, ma ei ole TikToki, ma olen see poliitik. Tead... Okay. Savisaare lapselaps. Kas on hea või halb? Väga hea. On väga hea. Strasvite. Jesus tunni kurat narva. Aa, davai ladna, hoidis rõõba. Rõõba. Oo. Tallinn! Need, Moskov! Москва! Москва, блядь, да-да! Москва, блядь! Не, в Москве Какой такого нет! Какой, смотри, это суши! Суши, Москва! Суши, Москва! Слушай, как тебя зовут? Меня зовут... Индрик! Я зовут... Картофель имя! Это я Картофель! О, это Пятёрочка! Пятёрочка! Это Ой, Пятёрочка! Ой, блядь! Кура типоик! Ты играешь компьютер? Перкеле сатана, мой. Я вижу, ты нормальный пацан, с тобой можно... А, ты тоже нормальный пацан. Смотри. Слушай, как тебя зовут? Меня зовут Дима. Картофель. Как? Картофель, мне не нужен. Я тебе покажу сейчас шляпу. Нихуя боксер, блядь, не хочется. Мой кырваклап. Technical difficulty. Тервист. Кас сатурата? Кас ма олен лайвис, бе? Эй! Oh my god. Кас са тулен? Куху ма тулен? Куху ма тулен? Ei midagi uust ära unustada. Mida sa teed? Mis sa olas teed? Otsin parimat kaasast, tšau. Ma ei saa ära minna! Miks ma ei saa ära minna? Ma ei saa ära minna, palun! Siin on palju rahulikum, peaks siin kohta. Ma kuulen teid. Nee. Oh my god. Paneme tantsu kõik, teie ja mina. Tule. Oi. Mis tantsu me paneme? Paneme tantsu. Tähendab, mine pek! 500 like ja me lähme rappa. Ma ei tea, mis me rabas teeme, ma ei tea, ei tegelikult nii sama. Mis skippisid? Sa skämmasid mind ära. Skämmasin, oi. Uuesti skippis. Ma jälgin siin TikTokis. Davai, let's go. Kauas jälginud oled? Äkki... aasta vä? Aasta! See ei ole võimalik, et sa mind aasta aga jälginud, sa valetad. No ma jälgin su mõlemad kontot, ma ei tea kui kaua. Okei, respekt. Chris Boys? On vä? Chris Boys! Ei. Mina ma. Päriselt vä? Ei. Mis su kuupäev on? Kas sa oled vanaks läinud või ole? Ma ei tea, vist olen. Siis ma ei võta see piima välja sealt. Ma olin lihtsalt telefonis, on ju. Ma nagu korraks vaatasin, ma panin kohe skipi, kuna see tundus nagu mingi pervert, on ju. Noh, siin on neid väga palju, on ju. Kas tahes? Ma proovisin siit üles otsid, kuna ma vaatasin neid prille ja see tundus nii väga sinu moodi. Okei. Sa oled sügav külmas nüüd.
Aa, näe, tahad minu setupi ka näha või? No tavai, setup review. Näe, vaata, sita on laud nii kena. Tšau. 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 Tere. Noor, me käisime kõrst Prismas. Tere. Laita, ma mõtlesin, et sa pisi! Mitte, oh my god! Kuulid või? See, vaata, sul on ühe YouTube video üks tüdruk peal taust läbe valge. Jaa. See on mu klassida. Kas te olete Chris Boysi merchi ostjad? Huh? Kas te olete Chris Boysi merchi ostjad? Ole vait, mis ma ole vait nagu. I still see your shadow. Ma sain juba see sellest freeze frame'ist aru, et sina. Ootad, mängime kodu, mängime poodi. Nii. Millist vaipa tahate osta? Kas tahate sellist vaipa? Või siis tahate sellist vaipa? Okei, okay, kõige parem on siin kõrval kohe. See vaip on kõige parem. Yeah, definitely see sobiks mulle väga hästi. Palun rekordige seda nüüd. Saate rekordida või? Oh, mul on perfektne koht. Nii. Kus Prismas sa oled? Tuleme vaatama. Oh my god, ma leidsin backroomsi Prismas. Ma olen Prisma backroomsis. Siia ruttu! Screen recordige nüüd. No. Oh my god, see selja taga, mis mul on, see on nii äge. See on kõige ägedam asja, mida ma olen kunagi näinud. Wow, see on nii äge. Uudane, oota, ma teen snap snap. Baby, is it? Yeah. Look at that, oh my god. Ma olen kuskil augus reaalselt backroomsis. Aitäh teile. Pange see nüüd TikTok ülesse, palun. Tahaks mingit matti osta siit, ma ei tea millist matti. See haiseb veits. Tormeo. Miks see matt nii palju haiseb? Ma olen su Discordi grupis praegu sees. Ma olen generalis praegu. Pane sinna screenshot meist. Vajuta Windowsi nuppu, Shifti ja S-i samal ajal, siis tuleb screenshot lahti. Chris Boys, anomali! Kas suur oots, et saaks unbanni Discordist? Kas sa oled suur oos või? Jaa, ma olen suur oos, kas ma saaks unbanni? Kui sa face revealid? Teeme midagi. No, see on su 30 sekundiline vabanduskiri, et miks ma peaksin sinna unbannima nüüd. Nii. Ma väga vabandan, et ma olin siuke, et ma väiksid lapsi rissisin seal. Et ma olen oma vigadest õppinud ja nüüd ma olen oma vigadest õppinud ja ma ei räägi enam väikeste lastega. Ma räägin neid suht. Okay, keep going. Okei, ma ei räägi enam väikeste lastega. Ma ei rissi väiksid lapsi. Ma olen hea eeskuju. Ei ole. Ma suudan... No, eks ma considerin. Vana sa oled üldse? 14. Okei, 14 siis... Siis sinu safetyks, et kui see videosse läheb, siis sa ei tundu 26-aastane, vaid 14 siis on okei. Või noh, ikkagi pole okei, aga pole... Aga sa poled selle videosse. Kriminaalne. Tule mõtled, kui palju heiti ma saaks. Sa ei saa heiti. Ega sa ei saa heiti, sa parandad ennast. Sa oled teel paremuse poole. No olgu, teeme niimoodi siis noh. Pange kommentaariumis, kas suur os peaks saama unbanni või mitte. Ban või unban ja vaata, mis kommentaariumid otsustavad siis. Palvetame, ma saaks unbanni. Oh, Chris Boys! Mii juukse filmi ma siit võtan siit. Lama Shaun. Kule, ära jamaled. Star is born. Miks sa ironik siis oled? Kule, see on mingi mäng või? Kõrst mingi... Kuule, aga mingi hääl teeb mingi enne see. Miks sa ironik siis oled? Su ema! No sa küpsed ära nüüd.
ei . Tšau, nüüd sa vaatad endale tõukekat, jah? Kas tõukekat on mingi raskuslimiit ka või? Ei usu. Oh shit, watch out homie, wuuu! Inimesed hakkavad siin vaatama. Hullu meestel. Inimesed hakkavad mind vaatama. Aga hullu või? Jaa. Aga ma olengi. Ma hakkan valetama. See tõusiga sõita on nii äge siin poes. See on nii nagu sile. See nagu nii hästi töötab. See on tegelikult tõsi, need poe põrandud on mingi maailmagi siled. Lege, ma võiks sellega sõita ühest poolt siis teisel, lihtsalt hakka vaatama. See on, okei, see on Patreon footage, kes tahab näha Kalamarti uisutamas, siis Patreon, Chris Boys, minge vaadake, link on descriptionis. Tšau, Chris Boys! Tšau! Tee tantsu meile, tee tantsu meile! Chris Boys, tee tantsu meile! Tee tantsu meile! Ma teen koos su tantsu, vaata! Koovi! Lisapunktid! Püüa kinni! Oi, ma kardan, ma kardan! Peakski kartma, väga õige! Mis arvate, mitu kõksi ma suudan panna jalgpalliga? Ma panen 50, ma petin 50 ja sa 50? Ma siit tagas ma kolme suudan. Kui sa 50 saad, siis ma panen sulle 100 euri. 50 või? Okei, ära vaata siis. Okei, 10. See oli kolm, see oli kolm. See oli kolm, oota. 4. Oota, 5 pean saama või 50? Ei, 10. 10? Kümme! Kuule, millal YouTube uus video tuleb? No okei, see oli põrkega. Mida peaks praegu kommenteerima inimesed, kes vaatavad seda videot? Mis nad kommenteerima peaks? Pliiatsi putukas. Pliiatsi putukas? Kommenteerige pliiatsi putukas, kui teate videos nii kaugele teile meeldi. Tavai! Oli tore teiega, aega veeta. Tšau! Chris Boys! Mida sa teid poes? Ma hakkan mängima. Sa ees mängi. Saa sisse. Bläd. Kui sisse saada? Pekki küll, miks ei tööta? See on liiga väike, ma miks võtse tööta? Ta on liiga nõrk. Asjad need on. Oh my god, tere. Tere, mis saapad need on? Need on need, mis mu vanema kannab suvel. Kelle poolt sa nagu Eurovisionil olid? Soome. Oh my god, yes. Mulle meeldis täiega Sloveenia lauga. Mulle meeldis Leedu ja Soome. Mitka hullu! Jou! No, see on see TikToki legend meile. TikToki legend? Ei ole. Ei ole mina. Minu jääb. See on Markus Sinive. Minu silmis sa oled. Kumb võidab boksi matches, kas mina või Markus Sinive? Mees, ta on türa kaks kõnti mees. Ma tahan, et sa teed ära talle. Rate my moves, oota. Mängime, et sa oled Markus ja ma näen sind. Mitta hullu, mida vahi? Ma olen Karlis Kolk, türa vaata ettena. Ta vahi, no. Karlisena ma ei annaks, aga Markusele võib. Mis Karlis veel ei anna? Oi, plaad, toodisid. Ära võia. Parem oleks. Oi, onu Raivo! Chris Boys! Oh my god! Tere! Tere! Reiti mind ja mu Chanel'i bagi oota! Kümne kümnest! Nii, sekso! Slay! I got it! Yeah! Mu käed värisevad, sa ei kujutata, kui väga värisevad, vaata! Kas nad värisevad nagu cha-cha-chas värisevad? Jaa! Tõrõtõtõtõtõt! Piu, my little pony! Oh, mees! Ahaa! Monkey! Ma teen ükskõik mida! Võta mind sõbraks! Sõbraks snappis! Monkey! Mina tulistan sind! Oi! Ma tulistan! Sa on TikToker on ju? Ei ole. Aha! Mu sõber repostib su videoid. Let's go, mis sõbra nimi on? Shoutout. Johanna Veedla, shoutout, sa repostid. Ma repostin ka muidu. Kas shoutout sulle ka siis?
Shoutout Veeri Peerile ka. Okei, okay, huvitav. Okei, okay, ütle ja sa oled viimane. Ütle video lõppu. Like and subscribe ja mida kägedat. Like and subscribe to Chris Boys right now. Let's go! Ja tab. Like. Banger. Jaa, see laul on väga hea.